basakhuluma ake beyithathe beyifulekele lona ake ngikhulume namhlanje umakoti abazange bakubhadale utaba kwekukala kulombala kuthiwe kungene kuphuma lobolo kabantwana nakabantwana ayaphuma nakabantwana ayaphuma ngoba the time for you to rise has come egameni likaJesu. We are the rising kingdom. Ubakoshele bonsanga yakho futhi nangumuntu omusha wala eGods batshele ukuthi kulela msondo kuyashadwa. Kulela msondo kanti kanjani kuyashadwa. Batshele futhi nalo mfana wakho nje lo mgalelo ongagaqi umtshele ukuthi ebhuti mina sonto nami kuyashadwa na ungekho nje serious asiyekele lento na ukhona kuhlangana nawe angishada ngoba mina kulami isonto kanti kuyashadwa futhi kulami isonto kuyalosholwa. Banini bazalwane uma ngabe kunenzawo le bengaphumi imishado itawuqala la eGods Kingdom Praise ngoba kutawuphuma imishado la kutawulosholwa la ebajanele etintombi talibandla titawulosholwa ngoba nami ngidawulobola. Kuthi umntana lelibandla lethemba ingoyo nje mangedlamini uthatha mahala nje kanti siyadlala yini la ushothi amadoda kahleni nishothi ngakhuluma ama-worship alanjena labane bese yonukelwa siphandla wahlenganga mina mareza ntombi titufuza ntombi letihlangana bese tonukelwa tiphandla oyingeke phela siphandla nasathola kuma kwakho lungela singakutholi wena. We are the rising kingdom. Mbani wathi kuyabhora sondweni. We are the rising kingdom. Wambe kutshela umfana wakho ukuthi ekuse ubani into yakho yethu nawe ayikho manje. Indzaba nje ukuthi umfundisi uvela nini awuyiteki indzaba ukuthi mina ke ngilobola nini awuyiteki. Asiyeke nje lo mdlalo utawubona so serious nje asiyeke nje. Hallelujah. Asiyeke nje lo serious vele bekungasiwe wena bengibone kabi asiyeke.